amanzini angeso Kristu onobomi naphakade wathi ke uYesu bonke abathe basela kuye onobomi naphakade bayenze into yokusela iwayini ukukhumbula uYesu Kristu abona beyo etafeni bekhayisa nganje ngathi awuJehova wayenze isikhumbuzo sokuba yena wabethelela abesefa beseyavuka nabani amen so asafele wayesela igazi leYesu Kristu khona ukuze lemizimba yethu ifane nomzimba kaYesu Kristu negazi lethu i-DNA yayibedini kaYesu Kristu ubomi bethu ubunga Yesu Kristu njengabona Yesu ephila ngaphandle ukuthi ngoku igazi lakhe asenamini nawe mhla phakathi kwasekhumbula amen Amen. Bawelo uzobhala legazi likumntana awugcwalizi